iVola kei Esiteri, wase 1. Sa yaco ena gauna i Easuerosi, ko Easuerosi oqo ko koya a lewa mai Idia ka yacovi Iciopea ena 127 na yasana. Ia ena gauna koya ni sa tiko na tui ko Easuerosi ena itikotiko vakaturaga ni nona matanitu mai Susani, na koro vakaturaga, ena ikatolu ni yabaki ni nona lewa, sa caka magiti ko koya vei ira kece ga na nona tamata turaga kei ira era qaravi koya. Sa tiko e matana ko ira na kena kaukauwa kei Peresia kei Mitia, ko ira na turaga lelevu kei ira na turaga ni veiyasana. A sa vakaraitaka tiko ko koya ka bogi vuqa, io, bogi 180, na iyau ni nona matanitu vakaiukuuku, kei na ka e dau dokai kina ena nona vakaturaga levu e talei. Ia ni sa oti na veibogi oqori, sa qai caka magiti ko koya na tui ka bogi vitu vei ira kece ga na tamata era tiko mai Susani, na koro vakaturaga, vei ira na lelevu kei ira na lalai, ena loma ni bai ni were ni nona vale na tui. Sa rube kina na isulu vulavula, ka karakarawa, ka pelu, a sa buki ena wa lineni matailalai ka lokaloka, kei na mama siliva, kei na duru vatu vulavula. Sa koula ka siliva na idavodavo, ena rara vatu damudamu ka vulavula, ka dromodromoa ka loaloa. A ra sa vagunuvi ira mai na veibilo koula, sa duidui ga na bilo kece, kei na waini vakaturaga a ka levu, me vaka na ivalavala vakatui. A sa ia na gunu me vaka na kena ivakaro. Sa sega e dua e vakasaurarataki, ni sa kaya na tui vei ira kece era lewa ena nona vale, me ra dui veitalia ko ira na tamata yadua. Ko Vasitai tale ga na ranadi sa caka magiti vei ira na yalewa ena vale ni matanitu sa nei Easuerosi na tui. Ena kena ikavitu ni siga, ni sa marau na lomana na tui ena waini, sa vakaroti Meomani, kei Piseca, kei Apona, kei Pikica, kei Apakica, kei Seca, kei Kakasi, ko ira na matayalewa vitu, era dau veiqaravi ena mata i Easuerosi na tui. Me ratou kauti Vasitai na ranadi ki vei koya na tui, ni sa vakaisala tu ena isala vakaranadi, me vakaraitaka na nona matavinaka vei ira na tamata kei ira na turaga, ni sa marama uasivi ko koya. Ia sa bese ni lako mai ko Vasitai na ranadi ena ivakaro ni tui, ka tukuna vua ko ira na mata. A sa cudru sara kina na tui, a sa waqa vakalevu e lomana na nona cudru. Sa qai kaya vei ira na tamata vuku ko koya na tui, vei ira era sa dau kila na veigauna, ni sa dau vaka kina na ivalavala ni tui vei ira kece ga era dau kila na vunau kei na lewa. A ra sa dau tu voleka vua ko Kasena, ko Seca, ko Etimaca, ko Tasisi, ko Meresi, ko Masena, ko Memukani, eratou lewe vitu na turaga ni Peresia kei Mitia, eratou sa dau raica na mata ni tui, ka sa tiko me liu ena matanitu. A cava na ka me caka vei Vasitai na ranadi me vaka na lawa, ni sa sega ni vakayacora ko koya na ivakaro ni tui ko Easuerosi, ka tukuna vua ko ira na mata? A sa kaya ko Memukani vei koya na tui kei ira na turaga, sa sega ni cala ko Vasitai na ranadi vei koya duadua ga na tui. Sa cala tale ga vei ira kece na turaga kei ira kece ga na tamata ena veiyasana kece sa lewa kina ko Easuerosi na tui. Ni na rogovaki vei ira na yalewa kece ga na ka e cakava na ranadi, era na qai beca kina na watidra, ni na rogo voli ni sa vakarota ko Easuerosi na tui me sa kau mai ki matana ko Vasitai na ranadi, ka sa sega ni lako mai ko koya. Ia ko ira na marama ni Peresia kei Mitia era sa rogoca na ka sa cakava na ranadi, era na vosa vaka kina edaidai vei ira kece na nona tamata turaga na tui, ena qai levu kina na veibeci kei na cudru. Kevaka e vinakata ko koya na tui me dua mada na nona ivakaro vakatui, ia me volai vata kei na nodra lawa na kai Peresia kei na kai Mitia, me kakua ni vuki, ka me kakua ni lako tale mai ko Vasitai vua na tui ko Easuerosi. Ia me solia ko koya na tui na nona itutu vakaranadi vua e dua tani sa vinaka cake vei koya. Ia ni sa tukuni yani ena nona matanitu taucoko na lawa sa vakatura na tui, ni sa matanitu levu, era na qai doka na watidra ko ira na yalewa kece ga, ko ira na lelevu kei ira na lalai. A sa vinakata na vosa oqo ko koya na tui kei ira na turaga. A sa kitaka ko koya na tui me vaka na vosa i Memukani, ni sa vakauta na ivola ki na nona yasana kece ga na tui, io, ki na yasana yadua me vaka na kena ivolavola, kei na matanitu kece ga me vaka na nodra dui vosavosa, ka me lewa ko ira yadua na tagane e na nona vale, ka me kacivaki e na vosa ni veimatanitu yadua. Wase 2. Ni sa oti na veika oqo, a sa malumu na cudru i Easuerosi na tui. Sa qai nanumi Vasitai ko koya, kei na ka sa cakava ko koya, kei na ka sa lewai e na vukuna. Sa qai kaya ko ira na nona tamata na tui era sa dauqaravi koya, Me vakasaqarai mada eso na goneyalewa matavinaka me nomuni na tui. Ka me lesia ko koya na tui eso na tamata e na veiyasana kece ga ni nona matanitu, me ra vakasoqona vata na goneyalewa matavinaka kece ga ki Susani na koro vakaturaga, ki na nodra vale na yalewa, me vakatawai ira ko Ikai na nona mata na tui, ko koya sa dau vakatawai ira na yalewa, ka me soli vei ira na nodra ka ni veivakasavasavataki. Ia na goneyalewa sa vinakata na tui me ra nadi me isosomi kei Vasitai, a sa vinaka vua na tui na ka oqo, a sa kitaka vakakina. Sa tiko mai Susani na koro vakaturaga e dua na Jiu, na yacana ko Moatekai, na luve i Jairi ka tagane, na luve i Semea ka tagane, na luve i Kisi ka tagane, na Penijamini. Ko koya ka kau tani vata mai Jerusalemi kei ira na bobula era a vakabobulataki vata kei Jekonaia na tui Juta, ko koya ka kauta tani ko Nepukanesa na tui Papiloni. Ia ko koya oqo sa susugi e Atasa, koya ko Esiteri, na luve i tamana lailai. Ni sa sega na tamana se tinana, a sa mata vinaka ka rairai vinaka na goneyalewa koya. Ia ni sa mate na tamana kei na tinana, sa susugi koya me luvena ko Motekai. A sa yaco ni sa rogo na ivakaro ni tui kei na nona sau, a sa soqoni vata ki Susani na koro vakaturaga ko ira na goneyalewa era lewe vuqa, me vakatawai ira ko Ikai. Sa qai kau tale ga ko Esiteri ki na vale ni tui, me vakatawai koya ko Ikai, ko koya sa dau vakatawai ira na yalewa. A sa vinakata na goneyalewa oqo ko koya, a sa caka vinaka vua. A sa solia sara vua na nona ka ni veivakasavasavataki kei na nona ka tani a yaga vua, ka lewe vitu na goneyalewa sa kilikili me soli vua mai na vale ni tui. A sa lewa me tiko ko koya kei iratou na nona goneyalewa e na nodra vale vinaka sara na yalewa. Ia sa sega ni vakatakila ko Esiteri se yalewa ni vei se ko cei na wekana, ni sa vakaroti koya ko Motekai me kakua ni tukuna. A sa dau lako voli e na veisiga kece ga ko Motekai e na mata ni bai ni nodra vale na yalewa me kila se sa vakaivei ko Esiteri kei na ka sa yaco vua. A ra sa veitaravi na yalewa kece ga, ka me ra dui curu yadua vua na tui ko Easuerosi, ni ra sa tiko mada ka vula 12, me vaka na kena ivalavala vei ira na yalewa, ni sa oti vakakina na nodra siga ni veivakasavasavataki, ka me ono na vula e na waiwai mura, ka ono na vula e na isaluwaki boi vinaka, kei na veika me ra vakasavasavataki kina na yalewa. Era sa qai curu vakaoqo vua na tui ko ira yadua na goneyalewa. A ka kece sa gadreva ko koya sa soli vua me kauta vata kaya mai na nodra vale na yalewa ki na vale ni tui. Sa lako e na yakavi ka lesu mai e na mataka ki na ikarua ni nodra vale na yalewa. Sa vakatawa kina ko Seasikasi na nona mata na tui, ko koya ka vakatawai ira na watina lalai. Sa sega tale ni curu vua na tui ko koya, kevaka sa sega ni vinakati koya na tui, ka sa cavuti na yacana. Ia ni sa yaco na siga me curu vua na tui ko Esiteri na luve i Epaieli, na tamana lailai i Moatekai, koya sa susugi koya me luvena, sa sega ni taroga e dua na ka. Oqori ga ka lesia ko Ikai na nona mata na tui, ko koya sa dau vakatawai ira na yalewa. A sa vinakati Esiteri ko ira kece ga era sa raici koya. A sa kau ko Esiteri vua na tui ko Easuerosi ki na vale ni tui e na ikatini ni vula, na vula ko Tipeci, e na ikavitu ni yabaki ni nona lewa. A sa ka levu na loloma ni tui vei Esiteri, ka lailai vei ira kece ga na yalewa tani. A sa vinakati koya ka lomani koya vakalevu cake vei ira kece ga na goneyalewa. A sa vakaisalataki koya e na isala vakaranadi, ka buli koya me ra nadi me sosomi kei Vasitai. Sa qai cakava ko koya na tui e dua na magiti vakaidina vei ira kece ga na nona tamata turaga kei ira na nona tamata, io, na magiti kei Esiteri. A sa vakaceguya na veiyasana, ka soli ka ni loloma, me vaka sa dau solia vakaturaga na tui. Ia ni sa qai soqoni vata vakarua ko ira na goneyalewa, sa qai tiko ko Moatekai mai na matamata ni koro ni tui. Ia sa sega ni tukuna na wekana ko Esiteri se na nona mataqali, me vaka ka vakarota vua ko Moatekai, ni sa muria na ivakaro i Moatekai ko Esiteri, me vaka ena gauna ka susugi tiko kina vua. Ena gauna oqori ni sa tiko mai na matamata ni koro ni tui ko Moatekai, e rau sa cudru e le rua vei iratou na nona tamata na tui, io, e le rua vei iratou sa vakatawa na katuba, ko Pikicani kei Teresi. A rau sa segata me rau vakamatea na tui ko Easuerosi. Ka sa kila ko Moatekai, a sa tukuna ko koya vei Esiteri na ra nadi. Ka sa vakatakila vua na tui ko Esiteri na itukutuku i Moatekai. Ia ni sa qaqai na ka oqo, sa kilai. A rau sa vakalilici ruarua ena kau, a sa volai e matana na tui ena ivola ni veika sa caka. Wase 3. Ia ni sa oti na veika oqo, sa qai vakaceceretaki Emani na luve i Mitaca ka tagane, na luve i Ekaki, ko Easuerosi na tui. A sa vueti koya cake, a vakatikora na nona itikotiko me cecere cake vei ira kece ga na turaga era tiko vata kaya. A ra sa cuva sobu ka rokovi Emani ko ira kece na nona tamata na tui, ena matamata ni koro ni tui, ni sa vaka kina na ivakaro ni tui ena vukuna. Ia sa sega ni cuva ko Moatekai, se vakarokoroko vua. Era sa qai kaya vei Moatekai ko ira na nona tamata na tui era sa tiko ena matamata ni koro ni tui, A cava ko sa bese kina ki na ivakaro ni tui? Ia ni ra sa vosa vua ena veisiga, a sa sega ni vakarorogo vei ira ko koya. Era sa qai tukuna vei Emani, me ra kila se na donu na ka e kitaka ko Moatekai se segai. Ni sa tukuna oti vei ira ko koya ni sa Jiu ko koya. Ia ni sa kunea ko Emani ni sa sega ni cuva ko Moatekai se vakarokoroko vua, sa qai cudru vakalevu ko Emani. Ia sa nanuma ni ka wale me vakamatei Moatekai duadua ga. O koya sa segata kina ko Emani me vakarusai ira kece ga na Jiu ena matanitu taucoko i Easuerosi, io, ko ira era kaivata kei Moatekai, ni sa tukuni oti vua ni ra kaivata kei Moatekai. Ena imatai ni vula, na vula o Naisani, ena ika12 ni yabaki i Easuerosi na tui, era sa cakava na puri oqori na vakawiri madigi ena mata i Emani ena veisiga kei na veivula, me vakayacova na ika12 ni vula, io, ko Eta. A sa kaya ko Emani vua na tui ko Easuerosi, Sa dua na matanitu era sa dui veiseyaki ka dui tikotiko kei ira na tamata ena veiyasana kece ga ni nomuni matanitu. A sa dua tani na nodra lawa, ka sa dua tani na nodra matanitu kece ga. Era sa sega tale ga ni vakabauta na nona lawa na tui, o koya sa sega kina ni yaga vei kemuni na tui mo ni vosoti ira. Kevaka sa vinaka vei kemuni na tui, me volai mada me ra vakaukauwataki. Ia ko i au, au na solia e dua na oba na taledi siliva ki na ligadra era sa lesi me vakayacora na ka oqo, ka me kau ki na nona vale ni au na tui. A sa ucuna na mama mai na ligana ko koya na tui, ka solia vei Emani na luve i Mitaca, na luve i Ekaki, na nodra meca na Jiu. A sa kaya vei Emani na tui, Sa soli vei iko na siliva, ko ira tale ga na tamata, mo kitaka vei ira na ka e vinaka vei iko. Era sa qai kacivi ko ira na nona vunivola na tui ena ika13 ni siga ena imatai ni vula, a sa volai me vaka na vosa kece i Emani vei ira na nona tamata turaga na tui, kei ira na kovana ni veiyasana kece ga, kei ira na turaga ni tamata kece ga ena veiyasana. Me vaka na kena ivolavola vei ira tale ga na mataqali kece ga ena nodra dui vosavosa. Sa volai ena yaca ni tui ko Easuerosi, a sa tabaki na kena drega ena nona mama na tui. A sa kauta na veivola ko ira na tamata era sa dau cicitaka na ivola ki na veiyasana kece ga ni tui, ka me vakarusai ira na Jiu, ka vakamatea, ka vakaoti ira kece ga, ko ira na gone kei ira na qase, na gone lailai kei ira na yalewa, ena dua bau ga na siga, Ena ika13 ni siga ena ika12 ni vula, na vula ko Eta, me taura tale ga na nodra iyau me itoki ni valu. Sa qai lavetaki na ivola ka sa kau ki na veiyasana kece ga, me tukuni kina vei ira na tamata kece ga na ivakaro ni tui, ka me ra vakarau tu ka waraka na siga ko ya. Era sa qai lako yani na tamata era dau cicitaka na ivola, ni ra sa vakariritaki ena vosa ni tui. A sa soli na ivakaro mai Susani na koro vakaturaga. A rau sa tiko sobu me gunu vata ko koya na tui kei Emani, ia sa kidroa ga na koro ko Susani. Wase 4. Ni sa kila ko Moatekai na ka kece ga sa caka, sa dresulaka na nona isulu ko Moatekai, ka vakaisulutaka na isulutaga, ka sa vakadravusa, ka lako yani ki loma ni koro, ka tagi vakadomoilevu, ka vakararawa. Ka lako sara mai ki na nona matamata ni koro na tui, ni sa tabu me curu e dua ki na matamata ni koro ni tui ni sa vakaisulutaga. Ia ena veiyasana kece ga sa yaco kina na ivakaro ni tui kei na nona ilesilesi, a ra sa tagi vakalevu kina ko ira na Jiu, ka ra sa lolo, ka tagi yaso, ka qoqolou. Ka lewe vuqa era sa davo ena isulutaga kei na dravusa. A ra sa mai tukuna vei Esiteri ko ira na nona vada kei ira na nona tamata, sa qai rarawa vakalevu na yalona na ranadi. A sa vakauta ko koya na isulu me vakasulumi Moatekai, ka me kau tani mai vua na nona isulutaga. A sa sega ni taura ko koya. Ia ko Esiteri sa qai kacivi Etaki, e dua vei ira na nona tamata na tui, ka lesia ko koya me qaravi koya na ranadi. A sa tukuna vua me laki taroga vei Moatekai na ka oqo, ka cava na vuna. A sa lako yani ko Etaki vei Moatekai ki na salatu ni koro e donuya na matamata ni koro ni tui. A sa tukuna vua ko Moatekai na ka kece ga sa yaco vua, kei na levu ni lavo sa yalataka ko Emani me solia ki na nona vale ni yau na tui, me kena isau ni nodra vakarusai na Jiu. Sa solia tale ga vua na ivola ni vakaro sa caka mai Susani me vakarusai ira, me vakatakila vei Esiteri, ka me sereka vua, me vakaroti koya tale ga me laki curu vua na tui, me vakamasuti koya, ka kerekere vua ena vukudra na kai nona. A sa lako ko Etaki ka tukuna vei Esiteri na vosa i Moatekai. A sa vosa vei Etaki ko Esiteri ka tauca vua e dua na ivakaro vei Moatekai, ka vaka, Era sa kila ko ira kece na nona tamata na tui, kei ira na tamata ena nona yasana kece na tui, kevaka sa lako vua na tui ki nona yasana e loma e dua, se tagane se yalewa, ni sa sega ni kacivi, sa dua ga na kena lewa ena vukuna. Kevaka sa vakamatei, sa bula ga ko koya sa dodoka vua ko koya na tui na ititoko koula. Ia ko i au sa qai bogi 30 ka'u sa sega kina ni kacivi me'u lako vua na tui. A sa tukuni vei Moatekai na vosa i Esiteri. A sa kaya ko Moatekai me tukuni vei Esiteri, Mo kakua ni nanuma ko na bula ena vale ni tui, ka mo sega kina ni vakataki ira kece na Jiu. Ia kevaka ko sa galu sara ena gauna oqo, ena qai yaco na veisereki kei na bula vei ira na Jiu mai na dua na yasana tani. Ia ena vakarusai ga ko iko kei na mataqali ni tamamu. Ia ko cei e kila, de ko sa yaco beka mo ranadi ena vuku ni gauna oqo? Sa qai kaya ko Esiteri me ra vaka vei Moatekai, Mo lako, mo vakasoqoni ira vata kece na Jiu era tiko e Susani, ka mo dou lolovaki au. Ia mo dou kakua ni kana se gunu ena bogi se na siga, ka bogi tolu. Ko i au tale ga kei iratou na noqu goneyalewa keitou na lolo tale ga. Ia kau na qai lako ga vua na tui. Ia sa sega ni vaka na lawa. Ia kevaka kau sa mate, au sa mate ga. A sa lako yani Moatekai ka kitaka me vaka na ka kece ga ka vakarota vua ko Esiteri. Wase 5. Ia ena kena ikatolu ni siga sa vakaisulu vakaranadi ko Esiteri ka laki tu ena rara e loma ni nona vale na tui, o koya ka donuya na nona vale na tui. A sa tiko na tui ena nona vale, ka e nona itikotiko vakatui sa donuya na matamata ni vale. Ia ko koya na tui ni sa raici Esiteri na ranadi ni sa tu ena rara, sa lomani koya. A sa dodoka vei Esiteri ko koya na tui na ititoko koula sa taura ena ligana. A sa toro voleka ko Esiteri ka tara na mua ni titoko. Sa qai kaya vua ko koya na tui, A cava ko sa vinakata, Esiteri na ranadi? Ka cava na ka ko sa mai kerea? Ena soli ga vei iko, kevaka kau na wasea rua kina na noqu matanitu. A sa kaya ko Esiteri, Kevaka sa vinaka vua na tui, Me lako mai ena siga oqo na tui kei Emani me kania na magiti ka'u sa vakarautaka vua. Sa qai kaya na tui, Me vakusarawataki ko Emani me caka na ka sa kaya ko Esiteri. A rau a lako yani na tui kei Emani me kania na magiti sa vakarautaka ko Esiteri. A sa kaya vei Esiteri na tui ni sa ia na gunu waini, A cava na ka ko sa via kerea? Ena soli ga vei iko. Ka cava na ka ko sa masuta? Ena vakayacori ga ke wase rua kina na matanitu. Sa qai kaya ko Esiteri, Oqo na noqu masumasu kei na noqu kerekere. Kevaka sa vinakati au na tui, a sa vinakata na tui me solia na ka ka'u sa masuta, a vakayacora na ka ka'u sa kerea, mo drau lako mai ko i kemuni na tui kei Emani, ka kania na magiti ka'u na vakarautaka vei kemudrau. Au na qai kitaka ena mataka me vaka sa kaya na tui. Ni sa qai lako yani ko Emani ena siga ko ya, sa marau ka reki na lomana. Ia ni sa raici Moatekai ko Emani ena matamata ni koro ni tui, ni sa sega ni vakarokorokotaki koya, sa qai cudru sara vei Moatekai ko koya. A sa kinoca ga ko Emani, ia ni sa yaco ki na nona vale, sa talaki me kacivi ira na wekana kei Seresi na watina. A sa tukuna vei ira ko Emani na nona totoka ena vuku ni nona iyau, kei na kena lewe vuqa na luvena, kei na ka kece ga sa vakalevulevui koya kina ko koya na tui, kei na nona toroi koya cake me uasivi vei ira na turaga kei ira na nona tamata na tui. Sa kaya tale ga ko Emani, Ko Esiteri tale ga na ranadi sa sega ni kaya me lako vata kei na tui e dua tani tale me kana ena magiti sa cakava ko koya, ko i au duadua ga. A sa kaya ko koya, Meu lako vata kaya na tui ena mataka tale ga. Ia sa ka wale vei au na ka kece ga oqo, ni'u sa raici Moatekai na Jiu ni sa tiko ena matamata ni koro ni tui. Sa qai kaya ko Seresi na watina kei ira kece na wekana, Me caka mada e dua na kau me 50 na kiupiti na kena cecere. Ia ena mataka mo vosa vua na tui me vakalilici kina ko Moatekai. Mo qai marau ni ko sa lako kaya na tui ki na magiti. A sa vinakata ko Emani na ka oqo, a sa kaya me vakaduri cake na kau. Emeni.